Ka pu. Ka pute han ahi a. Ka pu S Lungchinpau, sumil theilou pa, pu nupi. Hiai Pu Lungchinpau hileh kei pa, Pauzalam pu ahi a. Lungchinpau, Pauzalam ahi a. Chapa nga, chanu kua, tupa 16, tunu 20 leh Ngailut Cheng Dalhan. Donsot mun ding uh Pakai kawm ah ana kichawl ta, kichawl hon tan. Amani hetzingna dingin a cha, a tu ten suang ka tung uve, date 7 of 2019 New Hengkot ahi a. Hiai Pu Pauzagen. Singsawn kha 1919 a piang ahi a. March ni 2, 1979 ahi. Son of Nengzathang, Nekzathang. Nek Chongtinting. A zi Niangzen, Nianzen. Ahi a, daughter of Onginmunluah and Ngaikhoni. Hiai kha a tate. Hiai Pauchinkap kichi pen kha Hengkot hausa pu ahi a, tuni a si ahi a. Tuni chu date ni 8 January 2022 ahi. Huan a ban ah ka pa ka pu Thiankholang leh Pi Thlaikhochin ahi a. Huai ban ah next ah hetzingna sawngthu. Hiai ka pi uh Chongtinching Singsawn. A pasal Nehzathang ahi a, tapa thum, Lungchinpau, Pauzagen leh Thiankholang te hi. Lungchinpau hileh kou pu, kou pianna pu pen ahi. L Thiankholang pen kha Pu Pauchinkap tate pa hi. Khat pen kha sei nawn keng, ken hei tan ta. Hengkot village. Hiai kha Singsawn hausakna gam ahi a, New Hengkot pen. Langkhat pen tu Haokip te khua hi in te thei khang. Pu Pauchinkap sihna. Singsawn te tangpi ve ka, Singsawn mit chih toh kibang hi.